Moni nde kupitiriza kapena nene kuti update ya nkhanicha tinakamba sabata yatha ya bambo uyu Ryan Bogart wa zaka 45 ku USA amene apolisi amakhulupirira kuti wanamizira kufa nkuthawa kusiya banja lake, mkazi wake ndi ana ake kupita ku Chibwezi. Wapezeka kuti no tsopano wavumbuluka. Chibwezi icho chitaona pressure kuti pa news pena paliponse akumusakasaka nkhani ndi iyeyo, wamuuza kuti ngoululani kunena kuti muli moyo, asiye kukusakanisakani. Nde watumiza video ku polisi kunena kuti ndili ndi moyo, nkufotokoza mmene zomwe anapanga eti kuti anakwera boti yakeyo nkuyitembenuza kuti akhale ngati kuti boti lichalatani latembenuzika, iye wamira kutaya po phone yake pomwepo, koma analatatenga kuti kaboti kena kakang'ono. Ndi anakwera kaboti kakang'onoko ndikupalasa nkukafika mbali ina imene anasungako njinga electric bike, nkukwera njingayo atanapalasa usiku wonse kupita dera lina, kukakwera basi kumeneko kupita dera lina mpaka kukakwera ndege nkumapita kutiko kumene kuli chibwezi chakecho, koma sakuulula kunena kuti chibwezi chakecho chili kuti kapena iyeyo ali kuti. Wangofotokoza kuti ali moyo. Amfunso kuti unapangiranji zimenezi, akuti mavuto anamuchulukira. Ndi akazi ake amutsegulira chitseko, akuti Ryan ngati mufuna kubwera chitseko nchotsegula, musaope, mukhoza mabwera ku nyumba tikukudikirirani ndi ana, palibe mulandu. Ngakhale apolisi akunena kuti kwa iwo apolisiwo milandu ilipo chifukwa choti iwo anapanga spend $40,000 kumusakasaka iyeyo. Nde chinthu choyamba abweze $40,000 yo, chachiwiri azengedwa mlandu onamizira kufawo. Nde milandu yake ndi imeneyo. Nde sakuvumbuluka, sakunena pamene ali, koma wangotulusa chani, wangotulusa video yo kusonyeza kuti apolisi samala kuitsayi. Mene anaona kuti munthu uja wanamizira kufa, anaona zoona ndithu. Imeneyo ndi update ya abambo a Ryan Bogart onamizira kufa kuti akakhale mchibwezi chawo. Zikomo kwambiri.